He kai whakapāho kua whai I te maha o ngā tohu. He kai whakahaere reo I re rangi Māori. He tau tohito hoki ki te atamira o te matetini. I roto I ngā tau nei, ko eke panuku a Mātai Smith, me te aha, ko te tūā papa o tēnei eke ngā taumata ona, ko tōna aroha nui ki te reo Māori. I korero a Micah Ackroyd ki tētahi o ngā kai whakataki matua I te matetini I tēnei tau. Ara kia Mātai Smith, kia rongo ai tātou I ana korero, mo tōna kaharimu rere, ki tōna reo, me tōna ahurea Māori. I tipu ake ia I roto I tētahi rohe tino pakari mo te kapahaka. Aha ko huri koe kihea, ara tētahi piupiu, ara tētahi pūkana, ara tētahi whātero. Nā reira, katoa ngā kaihaka o te tairāwhiti me eke. Koira te haipapa ne, me eke ki tētahi taumata tike. Hei te wiki nei, ko ia tētahi o māngai e iwi o te kaupapa M9 e kōrero ana mo te auhaka. Ko tangiwai rao ko George Rea, nā rāua hau I ako. Me pēhea te tūtika, me pēhea te whakaputa I o katoa, ki runga I te papa whakatū waiwai. Ka tū ia I tēnei wiki hei kai hautu mo te matatini I te taha o ngā tangata I ki mai ia e tahi tohunga toki o te ao pāpāko. Retired gracefully. Yes, I've hung up my competitive boy. When you know, you know. Ka kauia ia I nei akona mai te tairāwhiti ki te whātārangi o te matatini. Ka mutu ko ngā uara I whāngai hia e rāua kia au, ko te noho whakaiti, ko te tū pakari me te whakaputa I o kare aroto katoa. E moki tonu ana ia mo te haukainga, engari kei te mohio kē a mātai te rongoa o te kapahaka mo te wairua. Mā tēnei kaupapa e tino hiki ai te wairua o ngā tāngata, o ngā whanaunga, kei ngā rohe e raru ana I te huripari Gabriel nei. Nō reira, ko ngā whakaaro nui ahakoa, kei tāmaki ahau, ko aku whakaaro kei te wā kāinga tonu. Ma te reo Māori hei tuā papa mo ana mahi katoa, ka re kore ka eke a Smith ki ngā pai o Angitu. Micah Ackroyd, Te Karere.